Jadi hehe mai bana siani lau tu huta hakodangan na jala di huton akasisian na mai bana. Jadi Jepang agi sabat dipuka mengajari di paguruan. Jadi rongang ma rohani na togopi na upegesa akani nama siat dia doi tu ibana. Jadi jala habis tagan dia doi na nilehon tu ibana. Ai ulaun hagogodo hopepin na tupani tangan na. Dai bana tukangi tubuni si Mariai hahani si Jakobus Joseph Judas to Simon da dilabuk tak kai botona jadi tak kasih mana sida mida ibana alai inna Jesus mama tok na sida tung na somak sangap lupa nugang yang go di luat hago dengan na dia kadongan na sabutuha doh di bagas na. Jadi dang tak patut pasadi si ulaun hagogon tukon nina niape hona tangan na tu otik halak na hasitan lau pamalum na sida kabirongang ma hohana ala sopoksia na sira laus di dia ti maka huta dina salua ti mangajari dongi di jau ma na 12 jumonok dipuka ma maksuru na sida mag dua-dua Dilehon matu na sida huaso mamaksa kato dinahodak. Jadi diogai ma buano na sida manang tu tonga dalan manang roti manang hajut manang hebeng di hohospe nda hola tukot alai dengan do maksipatu hamu caladang jadi pakai muna baju dua dinna las tidok tu na sida ia dun dibunguti hamu jabu disima hamu mian pai mabohat muse moladong isini huta naso olo mancakon hamu jaladang ditangihon hamu terekon hamu mai laus pikon hamu manang obuk na lohot ditot muna baim panindang ion tu nasida jadi bohat mana sida magjamita mandokon pau bahun roha jala togop dosi bolis di pabali nasida lan hasitan dimiahi kewe malum di baen. Jadi tak bege mai tu raja Herodes ai nunga tak bagita ku ni Jesus pola didok nunga hehe si Johannes Patiri sian akan amate ido alana umbayan pakago on si songoni ibana adong ma nama tok si Elia do ibana na asing muse madok panugigang do ibana suman tuaka panugigang na joro ale anggo si Herodes dung di bege sanina do si Johannes na hugo tapi uluna ido di pahehe ai di so si Herodes ido na joro na manakop si Johannes to makugukon siala si Herodias pag di hutan yang gina si Filipus nang dilakop na ai dok si Johannes do tu si Herodes dang jadi di hoangi bumi jadi hosong ma Johannes si Herodias di ibana saineng bunuhon na do ibana alai dang tak patu pasa ai naba biak do si Herodes mida si Johannes ala na ditadda do ibana halak na tiko ha jala na botok jadi diodingi do ibana cara buah-buahan do han na upege jamitana hudi alomohon hatana dongi Jepang maari daune im agi hautu tubuh di si Herodes di namambain panganon ujuan ibana dia kana sangap doh dia ka hidup ni soldado lo dia ka raja sian halak Galilea jadi pongot mabuku ni si Herodes du bagasan manok tok jadi solo mata ni si Herodes tu akadongan na disi kabidok raja ima tu bukui pangido siana manang dia lomoni koham lehonoku do itu ho las dia wariodo tu bukui manang dia pesi pangido onmi go di nasatonga ni harajoki senale honoku do jadi gua mabuku matok tuinang na ahana pangido aku jadi dok ibana ma ulu ni si Johannes Patiri ma jadi humalap ma ibana bongo tu ada panirajai ipangido ma sonari ma leon tuau di atas pinggan ulu ni si Johannes Patiri maksak situ tu ma rohani rajai alai ala niaka uwarina dohot ala niaka ginokon nai
dangolo ibana pagujaton bogu-bogui. Jala mamitok di surga jaima upasna sada. Didokon maibana mangalap ulu nisi Johannes si. Gabelau mahupasi mangkota uluna di bagasan hukungani. Jala dibuan maulunai di atas pinggan. Di pasahat ma tu anak bogui. Jala bogui ma pangaleon satu inang na. Asadung dibegiak kesisian ni si Johannes nama sai Roma na sida dibuat ma bakena jala ditanom. Dungi makpungu ma aka apostoli tujolo ni si Johannes, tujolo ni Jesus dipabua ma tu ibana sasude na niula jala na niajaron na sida. Kabadi dokon ibana matu na sida sumugut mahamu tukan nasuhian parosaon sautik. Aito rob do halak maglahu ro tu nasida gari mangan gari so sadi-hari. Tungi bogat mana sida magparau sumugut tu inganan nasuhi. Jadi torop do magdida cara manada nasida na boghati. Kebesian darat ma maglojong nasida sian saluhut akka hutai pajolo tusi. Asa dinatar darat Jesus ida mapunguan na boloni kebi asima hanamida nasida ay songon biru-biru nasida nasa magpagmahan kebi gudang madipoda huntu nasida ay dinamariak bot ari idapotot akasisian na maiban na mandok nalungun do ingana non cala guling bot do nuaing pamuli manasida asasangan nasida tu akaluban na umaliang doho tu akahuta manuhori sipanganon nasida kabi dok ibana mangalusi nasida kabedok ibana ma mangalusi nasida lion hamu ma nasida mangan jadi roma nasida asa hami nama lau manuhori woti ake 200 uang si lehonon nami panganon nasida alai didok matu nasida piga do woti na di hamu lau mahamu makasi jadi dong diboto didok ma 5 do akum ni 2 deke dungi didok ma nasida dungi didok kon ma nasida sudena hudul duhut naratai maksasa panganan. Jadi mag panggung mana sida hudul maksasa 100 do mag 550. Jadi di tiop ibana magoti na 5 dohot deke na 2 di taidi on matugicang lau ma masuk dungi dibagi makaroti dipaglehon ma tu akasisianna asa disagion tu nasida nang deke na 2 pe dibagi do di nasida saluhutna kabe bangan be manasida kabe mangan be ma sasudenai ke jala bosu bedo jadi dipakpungu nasida ma akai baiba kok 10 apang songonido tangga tu deke ia torop ni na mangat roti 5.000 bawa do dungi tagan paulakon na togopido pe nasida mamitok idas ma akasisiana mabongoti pagauna pajolohon tu bariba tu Betsaida cari dung dipamuli nasida lau maibana tu dolok magtangyang cari dung bot ari di tonga tau do pagawi sasada ibana nama di darat jadi di ida ma taksosak nasida na magdugai di ben alogo na alo tu nasida jadi didapoton ma nasida di nama tahuak manuk pagjolos sahali magdalan di sisik ni tau do ibana cala songon na naing salpu wana nasida alai magdida ibana na magdalan di sisik ni taui deripun nasida todi pola mangaguhi asude do nasida magdida ibana jadi hatahutan bema alai pitok dipakulingi ibana ma nasida di dokma pos marohamuna au doon unang mahamu mabiag las manaik maibana tu nasida tu bagasan pagawi dungi menak maalogoi kay maseta kalomong situtu manasida aidang mangarti dope nasida magdingot hoti pigdo hanasida jadi tagipag manasida terdokon ni luat genis sarit jala di padarat ma jala dongguag nasida sian pagau nasida mandigo di tada halak do ibana kabi humalabut manasida sian sadok luat na humaliangi diusung ma akan hasitan di podoman nabe tu manang dia ibana di begen nasida
Asalama bunguti luban manang huta manang sosok ibana. Disima di piakun yalaman na akana hasitani. Jadi dedek-edek to ibana asa di luas jamau nasida nango gabudi ulusna. Jadi sude ma jadi sude nama jamasa di pamalum.